Иртнӗ эрне вӗҫӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем Химпром предприяти ҫывӑхӗнче ырӑ мар шӑршӑллӑ шыв юхнине асӑрханӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем шыв каяш пӑрӑхӗнчен юхса тухнине палӑртнӑ. Халӗ тӗрӗслев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак видеоӳкерчӗке интернет уҫлӑхне ахаль ҫынсем вырнаҫтарнӑ. Ҫӑлтан хура шыв юхса тухни курӑнать. Кунти ҫӗр лаптӑкӗсемпе каяшсен управленийӗ усӑ курать. Тӗрӗссипе таса мар шыв каяшсене тасатмалли хатӗрсем предприятие юхмалла, анчах темшӗн ҫиеле тапса тухнӑ. Таврари шурлӑхсем тӑрӑх сарӑлса кайнӑ. Шӑршлӑ шыва каяшсен управленийӗ насуспа уҫлама пикеннӗ. Хальхи вӑхӑтра Роспотребнадзор тата ҫут ҫанталӑка сыхлас енӗпе ӗҫлекен прокуратура кунти шыва тӗрӗслеме илсе кайнӑ. Ҫут ҫанталӑка сиен кӳме пултарнисене тупса палӑртсан айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ.